Chers amis, bonsoir. Imaginez un instant que nous avons fait un bond dans le passé et nous sommes en 2020 à pareille époque. On fit alors une prophétie. Un homme rassemblera plus de 100 000 personnes pour défiler dans les rues de Port-Louis. Auriez-vous cru à cette prophétie ? Eh bien, ce soir, nous avons sur le plateau de Koupab Pa Koupab l'homme qui a marqué l'histoire de Maurice en réalisant cette prophétie. Il s'agit bien entendu de Jean Bruno Laurette. Bruno Laurette, bonsoir. Bonsoir, Nishal. Bonsoir, monsieur le juge. Ben, Bruno Laurette, nou enn tipe inkie azordi. Si le juge trouv ou koupab, eski ou pou fer enn manifestasion devan le loko de l'Express la ? Non, attendons que l'émission se termine. Ah bon ? Et puis on verra ce qui est envisageable. Ben la, Bruno Laurette, ou pa pe rasir nou, ou pa pe dir nou si pa vreman ou pou fer enn manifestasion ou pa. Non, c'est que moi, c'est important de laisser les portes ouvertes, ok ? Et c'est ce que je fais. Ah, mo, zame mo ferm enn laport. Ah, dakor. E se pa azordi mo koumanse. Donk, ou pe dir atann nou pou gete. Non, mo pa dir atann nou pou gete. Mwa, mo dir à la fin de l'émission, on verra. Ale, ray. Me nou get enn kou, nou tourn nou ver le juge pou nou fer nou prose. Monsieur le juge, peut-on commencer le procès de Bruno Laurette ? Avec plaisir. Que le procès commence. Me Bruno Laurette, nou premie lakizasion kont ou, se ki Bruno Laurette met bann kes ki pena okenn rezon det. Pou donn ou de kes, ou ena enn private prosecution ki ou ti mete pou lafer Wakashio kont Leta, e apre, ou ena enn kes kont trwa kandida eli di nimero 8, dont le PM. Donk, eski ou reponn koupab ou non koupab par rapor a sa ? Non koupab. Non koupab, me nou rapel ki sa private prosecution la, donk, inn reye kelke par. Zordi, sa ki nou pe trouve zordi, se leta de drwa pe repran so drwa zordi. Ki mo pe rod dir par sa ? Nou bizin rann nou a levidans ki enn prose an kour, li pa baze sur lemosion, li pa baze lor bann komanter sur Facebook, li pa baze lor bann artik de pres, lor bann gran, gran analiz de bann pseudo-exper. Ou touzour reponn non koupab ? Mo touzour reponn non koupab. Wi. Le private prosecution inn et reye, wi, me li pa'nn dir ke le DPP pa kapav reprann li. Me mo'nn fer osi enn judicial review. Me valer di zour, mwa ek mo klian, Jean Bruno Laurette, nou determine, setadir dapre so instriksion, nou pou demann enn judicial review of the decision to discontinue these private prosecutions. Nou pou demann sa a Lakour Siprem. Me apre 2 an, mo ankor pe atann le ruling. Donk, private prosecution inn reye, le DPP touzour kapav repran sa, e ou'nn fer enn judicial review, ki mo pe atann le ruling, e sipozeman ti pou et kominike, ti pou et, kouma dir, li ti pou et kominike, e atraver nou bann om de lwa, me ziska prezan, nou ankor pe atann. Me ou ena enn lide kan nou pou gagn sa, enn ruling pou sa judicial review la, Bruno Laurette ? Ou kone, dan sa pei la, kouma nou dir, ou res atann mem. Parski kan tou seki nou gete, ena boukou bann desizion, kan li konsern bann opozan politik, ena boukou bann delay. Me par kont, le mem mekanism, kan nou inverse pou le gouvernman, nou gagn li toutswit. Ok. Me dir mwa enn kout, parski la ou pe dir private prosecution, par kont, lakour inn donn enn ruling lor la. Kifer ou panse ki sa judicial review la pou amenn kiksoz de favorab ? Le judicial review an limem, li pa amenn kiksoz de favorab, parski li pou permet nou al konpran boukou kiksoz ki pase dan Wakashio, ki malerezman inn kasiet. Dakor. Mo pou dir ou, le Premie Minis, dan le Hansard, li'nn dir ke ti ena sink repriz ki gard kot inn kominik avek Wakashio. Dakor. E mwa, mo afirm ou ki se totalman fo. Le Premie Minis a manti. Mo afirm li bien. Non, e mo asim li. Ou pran responsabilite, je prends la responsabilité. Il a menti dans le Parlement, parce que même le rapport du Panama a dit qu'il n'y a eu aucune communication entre les gardes-côtes et Wakashio. Et la première communication a été émise à 20h06. Donk, mo redir ou, Bruno Laurette, ou pe dir Premie Minis inn koz manti e ou asim la responsabilite. Mo asim la responsabilite e mo dispoze pou donn li osi la transkripsion ant Wakashio, Mauritius Radio Services e le gard-kot. E le gard-kot. Dakor. Mintnan, touzour par rapor a nou premie akizasion, ou'nn met enn kes kont le trwa kandida eli dan nimero 8. Ena enn rezon ki fer ou'nn met sa kes la, Bruno Lorette? Larezon tre sinp. Kan le Premie Minis ti fer so return, le return pa tally avek le depans. Donk, si enn return pa tally avek le depans, e enn depans ki'nn ariv apre, enn depans ki'nn ariv a 3.3 milion. Mo pez mo mo, 3.3 milion depans elektoral o nimero 8. E konbien nou konesans ke sak partisipan kandida kapav depanse 150 000? Donk, ou pe dir ki li'nn depans bien plis ki sa? Li'nn depans bien plis ki sa. E li ti mem, le Premie Minis, a enn moman done, ti evok enn karne laboutik. Wi. Me le Premie Minis, mo panse, li pa konn valer enn karne laboutik. Dakor. De nos jours, enn karne laboutik 2.0, li kapav dan so pos an term enn kart de kredi. Pena enn diferans ant enn karne laboutik e enn kart de kredi de nos jours. Dakor. Parski toulede ti ena so itilite e toulede ena mem itilite. Ou servi, ou peye apre. Me mo panse lasemenn dernier, nou'nn koze, nou'nn diskit enn tipe sa laspe karne laboutik la. E le Premie Minis, efektivman, li'nn evok sa dan parlman e Met Rama Valayden, li'nn donn so lopinion lor sa aspe de karne laboutik la. Donk, ou dir ki sa karne laboutik la, li toutafe valab osi. E mo pa dir li valab, se enn karne laboutik ki la le Premie Minis pe dir, ki'nn et otantifie par lapersonn ki'nn rant le done dedan, ki'nn dir, wi, se mo signatir akote, wi, mo'nn resevwar sa larzan la, pou sa bann personn ki'nn poz kandida dan nimero 8. Dakor. Donk, lotantisite di karne laboutik e bien reel. E bien reel. Donk, e mwa, mo'nn invit mem le Premie Minis osi vinn dir ki li fos. Mintnan, le Premie Minis pe rod nway le pwason, ki li dir ou pa Kistnen ki'nn ekrir sa. Me zame nou ti dir Kistnen ki'nn ekrir sa. Nou ti dir, ena enn karne ki Kistnen inn remet mwa, kot ena bann depans elektoral, e mem ena enn misie ki ti vinn a lakour de Moka, inn dir, wi, se mo signatir, mo'nn bel e bien pran bann larzan rekipere e bann peyman ki mo'nn fer, karne la, li otantik. Donk, nou konpran sa bien. Ou pe dir sa karne la, pa tou ki Kistnen ki'nn ekrir. Non. Ena enn misie ki'nn vini, ki'nn idantifie. Seki mwa, mo pe dir, wi, dokiman la ti an posesion de Kistnen. De Kistnen, dakor. Ok, fode nou kler lor la. Wi. Dokiman la ti an posesion de Kistnen. Wi. Me dokiman la, li'nn ekri par kelkenn dot ki'nn dir, wi, sa bann lantre ki ena dedan la, li vre, e se mwa ki'nn met sa. Ok. E lapersonn, li ti okip depans o nimero 8. Dimoun la, li ti dan batiman ki trouv kot lagar Sin-Pier, kot lagar, kot biro MSM ete, e kot ena osi, kot ti ena osi alepok, enn X6 blan ki la, e nou kone sa X6 blan la zordi, li gagn boukou kontra. Dakor. Donk, ou pe dir nou, lapersonn inn deza vinn ankour, inn deza depoze. Lapersonn non selman inn depoze, lapersonn sou serman inn dir mwa ki'nn ekrir, e sa dokiman la, li vre. Donk, tou seki le Premie Minis pe dir azordi, li pe vinn esey, kouma nou dir dan le zargon kreol, vinn nway pwason. Nway pwason. E osi, li pe vinn koumsi fer dimoun get dan lot direksion. Ofet, get sa, fode pa nou vwal lafas. E se enn Premie Minis ilizionis, parey kouma se enn gouvernman ilizionis. Donk, li fer ou trouv kiksoz ki pena. Dayer, le bidze, se enn bidze ilizionis. Donk, li fer ou rev boukou kiksoz, me dan larealite, pa tou ki efikas. Dakor. Me dir mwa enn zafer, Bruno Lorette, hein. Donk, dan ou kes, ou dir koumsa ki ena breach of FIAMLA. Wi. Eski ou mintenir sa, sirtou apre zizman ki nou'nn gagne dan le kes de Suren Dayal ki ti mete ki dan Privy Council, ou touzour mintenir ki ou kes ena so rezon det? La febles di dosie Dayal, se ki a okenn moman, li'nn met sa depans de Kistnen Papers la dedan. Dakor. Dan sa diary, kouma nou trouve, ena laeropor de Moris desi, ena sir de paz, mo kapav sertifie ou, si mo pa fer erer, an oktob, kot osi ena 1 milion PM. Ki savedir sa PM la? Mo pa kone mwa. 1 milion la, ki ete sa roupi la? E sirtou enn personn vinn sertifie, wi, mo gagn kas sa. Donk, ou pe sipoze ki sa PM la, se lapersonn, se le Premie Minis. Ou pe sipoze, se zis enn sipozision la. Mo trouv dan, kan ou dir mwa Premie Minis, mo trouv PM. Dakor. Mo trouv, mo pa panse enn lot PM ki pou la kelkepar, me sa kapav enn lot, me mo pa kone kisannla ki ena enn abreviasion PM ki poz kandida dan larezion. Dan larezion. E sirtou kan mo retourn ankor de mo ka. Kan lapersonn ki resevwar de larzan, dir, wi, mo gagn larzan e mo met li akote di nom de personn ki remet larzan. Ki remet larzan. Ki mo rekipere. Donk, pou ou, si mo fer enn ti summary, seki ou'nn dir mwa, ou bann akizasion, ou private prosecution ek ou case ki ou ena kont sa trwa kandida la, zot ena toutafe zot rezon det. Se sa ki ou pe dir. E zot touzour stand ziska ler. Zot touzour stand. Parski a okenn moman le judicial review, le ruling inn et rezete par Lakour Siprem. Dakor. E mintnan, pandan 2 an, ti likak, mintnan FCC, li ankor pe fer enn preliminary, kouma dir, inquiry. Me eski FCC inn reponn ou par rapor a sa? FCC inn reponn mwa par rapor a sa. Li pa, li'nn dir li pe take over e ki lanket kontini. Donk, pandan 2 an, si lanket kontini, e mintnan, si mo baz lor Richard Duval, kikenn inn fer enn alegasion, e nou dir lanket pou debite biento. Donk, nou sey dres enn paralel, ki fer enn kote, mo pe atann 2 an, e de lot kote, biento, li pe koumanse. Li pe koumanse. Dakor. Me mintnan, nou ariv dan nou deziem akizasion, Bruno Lorette. E la, nou pou koz ou adezion a One Moris. E nou akizasion, se ki adezion de Bruno Lorette a One Moris, se te sinpleman enn pak finansie. Donk, apre ou arestasion an 2023, ou ti ena enn kosion de 2 milion, enn rekonesans de det de 50 milion, e One Moris, se enn pak finansie ki permet ou konble enn tipe sa bann, onor sa bann lakosion e ou rekonesans de det. Eski ou reponn koupab ou non koupab par rapor a sa? Non koupab. Parski deza, kosion la inn et peye par le sitwayin morisien. Dakor. Donk, One Moris, mo pa ti ankor ader a One Moris. Dakor. Parski kan mo'nn ader a One Moris, se te kan mo'nn sorti, mo gagn mo bail apre. Donk, mintnan, kouma mo fer enn deal, letan kikenn kouma an prizon, sa mo anvi kone. Non, se enn akizasion. Ou... Non, lefe se ki li bon, li bon explike osi, e li bon ki le personn osi poz zot mem lakestion. Wi. Parski seki inportan dedan, kone, mo'nn touzour fer konba par konviksion. Wi. Zame mo'nn fer enn konba o pti boner, e zame mo'nn fer enn konba dan seki mo pa krwar. Kan mo pa krwar dan enn zafer, mo bouze, mo ale. Donk, pou mwa, li osi sinp ke sa. Si nou pa kapav amenn enn konba par rapor a nou konviksion, ki vedir nou pa pou ena okenn lintere al defann seki ena devan. Tou baze lor konviksion, prinsip e valer. Dakor. A lepok, ou ti avek Linion Moris, e Linion Moris, zisteman, ou bouze, e ou kit Linion Moris, e apre, inn ena ou arestasion, e par laswit, ou'nn ader ou a One Moris, se sa. E paralelman, dan mem lepok, ou trouv Sherry Singh, li kit Mauritius Telecom, li vinn devwal sertenn soz, e apre, letan ou sorti, donk, Sherry Singh sorti kont gouvernman, ou osi ou sorti, ou ader ou a One Moris. Enn tipe dan sa lelan la ki sa inn ale, le soz inn deroule la. Nou, soyons clairs. Wi. Pandan 3 an, mo pe lager kont le gouvernman. Kont le gouvernman. Se pa ke dan kelke mwa, se pa kelke zour. Pandan 3 an, mo pe lager kont enn sistem dopresion. E pandan 3 an, mo pe lager kont enn sistem dexklizion. 3 an, 4 an, si nou koumans 20... E nou dir 3 an, be 4 an, li pou arive an out. Wi. Donk, mo touzour gard sa kote, mo kontan kan zafer traverse, nou dir li fer. Dakor. Donk, e bien, anou pran li biento 4 an. Mo pe lager kont le gouvernman. Donk, ki vedir ki mo konba, se enn konba ki dat, mo konba ki pe vini. Mo ti avek LPM. Me kan enn ideolozi nepli parey, kan de semin pran de direksion opoze, otomatikman, ou bizin bouze, mo al dapre mo konviksion. E seki mo kapav rasir ou isi, me demin osi, ou pa pou trouv mwa travay avek Linion Moris. Donk sa, mo kapav afirm ou, kouma demin, ou pa pou trouv mwa travay avek MSM. Kouma mo kapav afirm ou. Dakor. Donk, mo kler dan seki mo dir. Me mo rapel dan enn interview, ou dir Bruno Lorette ki ou dispoze travay avek lopozision, avek lopozision an zeneral. Donk, eski ou pe exklir Linion Moris dan, kan ou dir lopozision an zeneral? Mo pe exklir Linion Moris. Dakor. E ou panse par rapor a sa, ou adezion, ou kit Linion Moris, ou zwenn One Moris, ou panse ou ena touzour mem fors de frap? Ou save, ena enn moman done, kot ou lafors de frap, li bizin vinn invizib. Dakor. Ok, parski pandan 4 an, biento, ki mo'nn touzour koumsi et o fron. Mo'nn osi one man army kont se gouvernman, mo'nn tenir bon. Kot zot ti krwar zot pou eliminn mwa, I'm the last man standing. Ki vedir, mo kelkenn ki, even against everybody and against all, mo pou fight par rapor a mo konviksion. Dakor. Larzan, 45 milion, mo'nn refize. Lavey mo arestasion, enn emiser de lanbasad indienn vinn get mwa apre avek le gouvernman. E ou pou retrouv sa dan le The Wire. Mo'nn refize. Donk, ki vedir, mo konba se ni larzan, mo konba se ni larises, mo konba se pou tir sa sitwayin morisien la dan sa gouf de lopresion ki li pe sibir. Donk, ou dir nou, ou adezion a One Moris, se par konviksion. Se par konviksion total. Se par konviksion. Dakor, Bruno Lorette. E nou vinn lor nou trwaziem akizasion, Bruno, se ki Bruno Lorette pa'nn donn vre rezon kifer li'nn rankontre Xavier Duval au cours de la semaine écoulée. Eski ou koupab, non koupab par rapor a sa? Non, mo non koupab. Bruno Lorette inn donn lavre rezon. Sete enn rankont de trwa politisien ki'nn koz otour di bidze. Sete inikman le bidze? Nou'nn koz inikman otour di bidze parski se la premier fwa ki nou rankontre. Donk, mwa, mo'nn gagn lokazion rankontre Xavier petet dan lespas de 15 zour, de fwa. Dakor. Me sete enn rankont, enn premier rankont ki nou gagne a trwa. Donk, nou koz otour di bidze. Ou pa'nn koz lalians, ou pa'nn koz nanye? Non, lalians, li pena so bi aktielman. Dakor. Parski kanmem, nou pa kapav, kan nou, premie fwa nou pe zwenn, koz lalians. Se pa le bi. Le bi, se ki nou ti'nn koze, se ki li inportan ki Morisien konpran ki kapav ena bann personn ki kapav inir zot fors pou enn Moris meyer. Dakor. Donk, nou pa'nn koz politik, nou pa'nn koz alians, me nou'nn fer enn survol de laktialite prezan. Ou pe rod enn seval de batay kelkepar la? Non, mo pa mem dir seval de batay, mo dir petet dan le sans ki nou sey fer, nou se trwa personn, nou sey zwenn pou partaz bann lide. Kouma nou kapav sey fer pou amelior le kotidien de Morisien? Dakor. Kan ou dir mwa trwa personn, ti ena ou, ti ena Xavier Duval, e ti ena, kisannla trwaziem personn? Ti ena de, anfet, nou ti ena kat personn. Dakor. Ti ena Patrick Bellecourt epi ti ena osi Patrice Armance. Patrice Armance. Wi. Me mo krwar, mo gagn linpresion ki Patrick Bellecourt inn nie ki li ti dan sa rankont la. Mo pa kapav reponn ou Patrick Bellecourt, mo kapav reponn ou seki mwa mo trouve. Seki par rapor. Me ou pe konfirme ki Patrick Bellecourt ti dan sa reynion la? Dakor. Mo prefer les li reponn li, mwa mo dir ou seki mwa mo, seki ou de mo kote. Mo parl plis par rapor a mwa, donk vwala. Dakor. Donk ou ti dan enn reynion, ti ena Xavier Duval, ti ena Patrick Bellecourt, ti ena Patrice Armance. Patrice Armance. Wi. Dakor. Donk, ou rezon ki fer ou al dan sa reynion la, se inikman pou koz di bidze. Nou'nn koz prinsipalman otour di bidze. Otour di bidze. E nou'nn koz osi bann mezir ki petet ki bizin pran pou ki nou sanz sertin kiksoz. Par exanp, ki bann mezir ou panse? Mo pran lexanp, azordi Moris, nou ena bann, nou pe pran tou, ben, le gouvernman pran boukou bann mezir inflasionis. Me par kont, kan nou regard otour ki pe arive, se ke nou pe tir dan pos gos, nou pe met dan pos drwat, e roupi pou devalwe, ki vedir kan roupi devalwe, nou gagn bann tax indirek atraver TVA, kan nou pe sanz o nivo to de sanz e ot. Donk, ki vedir Morisien la, li pou touzour pe penalize, me li pou gagn kas pe rantre atraver tax indirek, ki pe retire, pe donn li, e so valer de la roupi inn bese. Inn bese. Ki bizin fer par rapor a sa? Eski bizin kontigne donn dimoun, donn dimoun ki enn zour nou retrouv nou kouma Madagaskar, kouma enn fwa enn dimoun dir mwa, Bruno, ou kone, enn zour nou pou gagn kas dan bouret, me selman pa pou ena valer. Donk, nou pe regard enn ti kou, ki bizin fer demin pou kapav kontrekare sa? Eski se enn bonn soz? Donk, si demin, petet nou bizin, nou pou rezwenn, petet nou kapav rekoz sa. Ou panse ou ena enn solision deza pou sa? Non, la solision, ena bann solision, me sinpleman, li pa zis enn solision politik. Fode pa nou get kiksoz, donk, ou kone, nou pa kapav get lavenir morisien sir nou prop lintere politik. Azordi, se gouvernman, li pena leswa perdi, li pena leswa, li pa kapav permet li perdi sa eleksion la. Donk, ki li pe fer? Done, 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 redone, mo re-redone. Donk, a enn moman done, nou kapav riske trouv tou bann laport, bann institision ouver, e li vinn kouma dir enn self-catering. Dakor. Dimoun rantre, pe servi li, pran seki li pe bizin pran, parski telman nou pe done. Eski se sa la solision? Eski kan nou pe donn, nou pe donn otan, eski nou pe responsabiliz bann personn ou nou bizin ede, wi, me avek bann mezir dakonpagnman pli aprofondi? Dakor. Parski, kouma nou dir, nou pa kapav evantielman kontign donn dimoun pwason, me nou montre zot lapes. Ki vinn, nou finn fer zot vinn indepandan. Me kan nou regard azordi, le gouvernman pe met nou sou enn, boukou bann personn, sirtou vilnerab. Ou kone, mo vinn lor la, mo pran enn ti bout. Kan ou pou trouve ki depi sa gouvernman la inn pran, linn asfixie Morisien finansierman. Ki vedir, ou pou trouv tou bann prodwi, bann komodite inn monte, lesans inn mont enn sif ki zame ti arive, Telman ou asfixie, ou pe rod enn boufe der ou. Si kan nou ogmant 100 roupi, ou bes 10 roupi, ou dir, "Ah wi, li bese." Li bese. Parski telman ou pe soufer. Se sa gouvernman fer avek. Se sa. Donk, ou pe panse ki le bidze, se enn bidze inflasionis e bizin kapav aport enn boufe der. Biensir, parski demin, azordi, Morisien trouv li la. Me eski sa 2000 roupi ogmantasion la, li pou ena mem valer dan 6 mwa? Dakor. Se sa lakestion. Se sa lakestion. Se sa lakestion. Ben, nou vinn zisteman lor nou katriem akizasion, Bruno Lorette. E nou katriem akizasion, se ki ou'nn koz enn bidze inflasionis. E la, nou akizasion, se ki Bruno Lorette pa pe azir antan ki patriot. Kifer mo pe dir ou sa? Ou'nn met enn domaz de 25 milion kont le gouvernman. Sete kont Leta, kont le komiser de polis, DCP Jhangi, ACP Jagai. Donk, ou'nn met enn domaz kont tout se personn la. Me ou pa panse sa pou sorti depi pos kontribiab pou vinn pey ou sa domaz la? Mo pou explik ou enn zafer, ou kone, tre sinp, dan lavi, nou ena de prinsip. Wi. Mwa, pe inport lasom, alafin di prose, mo pou reverse o sitwayin morisien. Ou pe fer enn tipe Robin des Bois la. Non, mo pa fer Robin des Bois. Dakor. Se enn kestion de prinsip. Dakor. Ki ve dir, kan mo gagn mo kes, ki ve dir zot inn fote. Dakor. Mintnan, seki mo pou regagne, mwa, mo retourn sa a Morisien la. Parski mo pa bizin sa kas la, mwa. Donk, ok, se zis enn kestion de prinsip. Se enn kestion de prinsip par rapor a seki mwa, mo'nn sibir, e seki fer mo garson sibir. Dakor. Ok? Mo'nn sibir dan lesans ki fer, parski nou pa gagn nou drwa konstitisionel. A okenn moman, mo ti incommunicado, zot inn anpes mwa gagn akse mo avoka, inn dir mo incommunicado. Donk, ena kiksoz, se mo pa pou kapav koz tou, parski lafer la, se matin, mo ti deza an kour pou sa. An kour, toutafe. Me lefe se ke, zis pou donn enn ti apersi, si 45 milion pa'nn tant Bruno Lorette, donk, mo pa panse 25 milion pa tant mwa. Dakor. Donk, si mo gagn 25 milion la, mo pran li, mo retourn li o sitwayin morisien. Parey, parski seki inn pran dan so pos, mo retourn li dan so pos. Parski Bruno Lorette inn touzour fer sa. Dakor. Li touzour met, Bruno, mo panse sel dimoun ki met kas dan pos morisien, ha. Direkteman ou indirekteman, se Bruno Lorette. Parski pandan bann period de Covid, mo'nn pran kiksoz, mo'nn donn zot. Tou zafer mo'nn done. E mem si, ou ena enn zafer toultan mo'nn aprann. Larzan ki pa pou ou, li pa pou ou. Dakor. Si larzan, si demin mo gagn kes la, mwa mo dir ou, larzan la mo retourn li o pep, mwa. Dakor. Donk, larzan la, ni mwa, ni mo zanfan, ni mo fami pou benefisie de sa larzan la. Dakor. Donk, zisteman, Bruno Lorette, par rapor a sa, mo pou demann ou enn ti eklersisman. Se pa enn akizasion. Mo kone ena enn afer an kour e li pou sub judice si nou al komant lor la. Me ou gete, dan lamezir di posib, si ou kapav aport enn ti eklersisman. Mo poz ou enn ti kestion par rapor a enn telefonn satelit ki ti an ou posesion, 200 milion de drog ki'nn gagn ou, ki ti aret ou. Ena dimoun mo tann lor radio pe koze la. Koumadir lapolis ki amenn sa, met sa la. Nou pe koz par mil, plis ki 200 milion nou pe koze la. Ki lapolis ena sa kantite kas la pou al aste sa, pake dil tou, apre pou poz sa laba? Si ou kapav aport nou enn ti eklersisman par rapor a sa, ti pou korek. E mo koumans par 200 milion de drog la. Dakor. 200 milion de drog la, ena enn polisie, inspekter Sivanandi, inn vinn dir ki so bann koleg ki inn pran sa ladrog la. E li'nn dir ki Franklin ki'nn supply so bann koleg sa ladrog la, ek dezarm. Donk, enn inspekter ki'nn dir sa, ou? Enn inspekter, mo dir so nom, inspekter Sivanandi ki'nn dir sa. Dakor. E sa, ena enn affidavit desi. Inn dir sa an kour, Bruno Lorette, oubien zis enn affidavit? Se zis enn... Non, ena enn audio. Wi. Ena enn affidavit, ena enn lanket, e personn pa'nn demanti. Dakor. Ok. Donk, li, li'nn al pran sa ladrog la. So bann zom inn al pran sa ladrog. Li, ladrog la, seki li'nn dir ladrog la, Franklin fini ladrog la bann lapolis pou ki mwa, mo vinn enn viktim parski mo pe denons tro boukou kiksoz kont le gouvernman. Donk, kestion ladrog la, ekoute, mo explik ou enn zafer tre sinp. Mwa, kelkin ki fer lasekirite a o nivo. Mo'nn okip lasekirite pou Huawei, pou le some Asie Pasifik. Mo enn instrikter an sekirite. Mo pa pran ladrog. Mo pa pran ninport ki zafer. Mo pran li, mo amenn mo lakaz dan mo box loto. Mo pran, mo met mo boxer lor mwa, mo al dormi. Non, ena enn problem, parski le basic de lasekirite, li dir ou, sekirite, ou la pou protek trwa zafer: people, asset, information, documents, whatever. Ou pran li dan pwin A, ou kit dan pwin B. Donk la, ou pe dir mwa, si sete ou, ou pa ti pou pe protez ou asset la, kelkepar. Parski, pa si sete mwa, la question ne se pose pas. Bruno Laurette inn toultan fight ladrog. Bruno Laurette inn vinn denons bann polisie trafikan de drog. E mo reafirm li, mo dir li, ena polisie pe roul kartel ladrog dan Moris. Ki ou trouve, bann polisie gagn promosion. Dakor. Olie ki gagn arestasion. Mwa, mo ekrir enn let DPP. Mo dir DPP, be dan mo case, be kifer, dan sa ka alege ki enn koleg de polis inn dir so bann lezot koleg ladrog la sorti laba avek bann zarm, pankor ena arestasion, me bann la gagn promosion. Dakor. Donk, la question se pose. Dakor. Ben, Bruno Laurette, mersi boukou ou'nn aksepte nou linvitasion. Nou pou tourn nou ver nou ziz mintnan, nou pou get enn kou par rapor a bann akizasion, eski li konvinki par rapor a bann explikasion ki ou'nn done. Votre Honneur, par rapor a premie akizasion, Bruno Laurette met case ki pena okenn rezon det. Eski ou deklar Bruno Laurette koupab ou non koupab? Merci, monsieur le procureur. Après avoir analysé en profondeur les arguments mis en avant par l'accusé, lakour finn ariv a la konklizion ki bizin donn lakize le bénéfice du doute, setadir lakour diskilpe li. Diskilpe li. Dakor. Par rapor a deziem akizasion, Bruno Laurette, so adezion a One Moris, sete enn pak finansie. Eski ou deklar lakize koupab ou non koupab? Lakour pran an konsiderasion tou bann pwin met an avan par lakize e lakour analiz sa bien e trouve, lakour vinn konvinki ki bizin donn misie Bruno Laurette li non koupab. Dakor. Par rapor a trwaziem akizasion, Bruno Laurette pa'nn donn so vre rezon par rapor a rankont ki li ena avek Xavier Duval. Eski ou deklar Bruno Laurette koupab ou non koupab? So deklarasion bien fisle e lakour apresie ki li'nn koz laverite e lakour donn li non koupab. Dakor. E par rapor a katriem akizasion, Bruno Laurette pa pe azir kom enn patriot, eski lakour deklar li koupab ou non koupab? Lakour pa bizin pas par kat semin pou deklar lakize non koupab. Dakor. Mersi, Votre Honneur. Mersi. Vwala, ser zami, nou'nn ariv a lafin de nou lemision Koupab pa koupab. Le kat sef dakizasion inn reye kont Bruno Laurette. Nou espere ki nou ziz pa'nn intimide par Bruno Laurette e li pa'nn per ki ena enn manifestasion devan le loko de L'Express. Ben, pa bliye komante e dir nou si zot osi zot dakor avek le zizman de lakour. Mo kapav rasir zot, Nishal e misie le ziz, ki biento mo pe prevwar enn manifestasion devan L'Express pou remersie zot pou travay ki zot pe fer. Mo dir zot a la prosenn lor lapaz de L'Express pou nou lemision Koupab pa koupab. Bye bye.